Salam. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ia goarni mingguta di Sadarion, ima minggu pa-20-an setelah Trinitatis. Dohot topik halak partigori manguludo di bahen ni haporsiaonna atong tapasada maruhata martang yang nahoho mahita. Amin. Mari demahita sian buku ende nomor 27 ayat sada ayat 4 dohot ayat 7. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangulu do binahen ni parsihohotna marhaporsiaon, alayang go dihalak parjahat, dang adong hasunangan. Haleluya.
kertang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pardenggan basa na sumurung, na marpungudo hami dison, mangido tuho siyan nasa rohanami, sa itabay mahaporsyaon nami, jala parguguy hami, asa tarulahon hami parangin na dinggan, songon napi nangido ni roham siyan hami, say ramoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon satu patik 10. Patik palimahon. Ikon pasangapo mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahubar tu patikmi. Amin. Dia
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibahini say sesa masude dosa nami, dang adong nahupangasahon hami dukon nyasi ni roham, hati goran na pinatupan niya anak mudo nahupangasahon hami tujulom, dibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasisan ni dosa. Molo tungadong manang ise na mardosa. Adong do pangudyata diamay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do padengganan taringot tu dosata. Alain dada holan taringot tu dosata. Doh do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Turpuk epistel di Parminggota Sadarion, ima na tersurat di Romasada ayat 16 1 ayat 17. Tajahama margati soring. Aidang na huhailahon barita naulii, ay hagogon ni debata doi paluahon nasa na porsea, halak Jahudi jumolo dungi
dohot do halak gorik. Ay di papatardo di si hati goran di debata, nasian haporseaon tu haporseaon, hombar tu natar surat hian, nama ngolu do partigori, hinorhon ni haporseona. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita medok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabea siator di perbadia, adorang sohabu. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu laho hudul di siamun di debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disimai halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di perbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hatopan di halak Kristen akan na badia. Dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na madok. Mulak mangulu sogot daging di halak naung mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Warta jemaat di Minggu pa-20 Hondung Trinitatis 10 Oktober 2024 pukul 10 WIB. Pertangyangan daerah Rabu 16 Oktober 2024 pukul 10 WIB di Bagas daerah Rio Patra Komala di Bagasni keluarga Nyonya Rustina Sianturi Boru Simbolon Maringanan di ruang konsistori lantai sada. Daerah Tolu Dago di Bagasni keluarga Jackson Sitorus Inang Esrawati Boru Tobing alamat di ruang serbaguna lantai 2. Daerah Opat Sarbuncip di Bagasni keluarga Nyonya Theodor Sagala Boru Sinaga Maringanan di Jalan Lemah Nendet nomor 10B. Daerah Walu Bypass Timur di Bagasni keluarga Sintua Jasper Manurung Boru Sitorus Maringanan di ruang sekolah minggu lantai Tolu. Rabu 17 Oktober 2024 pukul 10 WIB daerah 2 Antapani Arcamanik di Bagasni keluarga daerah Antapani Arcamanik Maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Daerah 5 Malabar di Bagasni keluarga Sintua Maruli Samosir Inang Sonta Boru Gultom Maringanan di Jalan Reoksada nomor sia. Dakdanak Nasorang Nadiari Senin 7 Oktober 2024 Nunga di basa-basa hot tu hatta sada dakdanak bawa tu keluarga Tunggul Valentino Ambaritas Inang Stepani Mega Umboh Boru Manurung Ruas Wekdago Tipasdo dakdanaki suang songodi nang natorasna Ruas Nataba Mamukasian Ari Minggu Sadarion Nunga Gaberuas Huriata Hima keluarga Pendeta Sukamto Binsar Pasaribu Inang Rutina Hana Honita Borulumban Tobing Rabdohot Sahalak Iana Konna Nasida Rosian HKBP Balige Resort Balige Jalan Marbagas di Jalan Balik Papan nomor 42 Antapani masuk Tuwik Antapani Arcamani. Mutasi Pendeta Lilis Siregar. Sadarion di opat sesi parmingguon Pendeta Lilis Siregar Marjamita Naparpudi. Papungu pelian tujolo dohita marhite amplop tanda lasni rohata di onom tahun pakobasion nasida.
Acara paborhaton Pendeta Lilis Boru Siregar Dohot Majakon Pendeta Hendrat Heson Sudiman Sinaga di Patupa di hari Minggu 20 Oktober 2024. 5. Pangebation Huria. Sadarion borhat do punguan ina Jumat ni Huriata mangebati HKBP Majalengka Resort Bandung Rio Marta Dinata. Nani uluhon ni Pendeta Tri JM Huta Barat. Parheheon Sekolah Minggu. Sadarion maringanan di Taman Hutan Raya Insinyur Juanda di Patupado Kebaktian Padang Laos mangujungi parheheon Sekolah Minggu. Nani uluhon Pendeta Hitler Hutapea. Donor darah. Sadarion pukul 8 sahat 12 WIB maringanan di area parkir Alaman Pudi Garejata Seksi Kesehatan Rapdohot PMI Patupahon aksi donor darah. Pesta Pembangunan HKBP Bethesda Bale Endah. Sadarion borhat do seksi lansia ni Huriata nani uluhon Sintua Mangapul Sitinja Makgohi Jojoni Pesta Pembangunan HKBP Bethesda Bale Endah Resort Bethesda Bale Endah Bandung. Siap Perguruan Kor Serena. Tusude aka anak sekolah minggu remaja nang naposo bulung nanaing marsiajar kor manang nalaho gabe guru kor asa madohoti Perguruan Kor Serena ganup hari Minggu pukul 12 sahat tu pukul 14 maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Pembinaan seksi musik. Seksi musik Dewan Maturia manosoi aka ama ina naposo nang remaja ni Huriata nagiot rohana lao marhobas gabe parmusik song leader nang multimedia asa madohoti pembinaan. Seksi musik marhiteling pendaftaran nang WA tu Patricia Manik. Songon natar surat di titing. 10 sada panitia pesta resort di hari Senin 14 Oktober 2024 pukul 14 WIB mangringanan di ruang serbaguna lantai 2 panitia pesta resort Patupahon pertanggungjawaban laos pembubaran tusude anggota panitia asa ro madohotisa. 12 seminar kesehatan lansia. Di hari Selasa 15 Oktober 2024 pukul 10 sahat 12 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 Gedung Rukan di Patupado seminar kesehatan tu dohot narasumber Dr. Rudolf Andrean Manulang. 10 seminar psikologi kesehatan mental. Seminar psikologi tu remaja dohot naposo di Patupa di hari Sabtu 10 Oktober 2024 pukul 10 sahat tu 20 WIB maringanan di gedung gereja dohot narasumber Anggi Antoniete Sian RS Kartini Bandung. 10 Kebaktian Kebangunan Iman Remaja. Kebaktian Kebangunan Iman Remaja Wek Bypass Timur di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2024 pukul 14.30 maringanan di Bagasni keluarga Elman Pardede Inang Jenny Borusiahaan Nani Uluhon Pendeta Albenar Silaen. 2. Ujung ni Kebaktian Kebangunan Iman Dohot Talenso di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 pukul 10.00 WIB. Dung Sidung Majahat Titing di Pasahat pengurus ni remaja do Panorangion Taringot tu Ulawani. 15 Gadring Naposo. Gadring Naposo HKBP Bandung di Patupa di Villa Yeheskiel hari Sabtu sahat tu hari Minggu 26 sahat tu 27 Oktober. Songonima titing di Bagasan Mingguon Tuhat Tama nama masuk-masuk. Mau lihat ya. Horas. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang kami hormati Inang Pendeta Lilis Boru Siregar, para parhalado, amang dan inang orang tua, opung kami, abang kakak naposo, adik-adik sekolah minggu, dan teman-teman remaja pra-remaja yang saya kasihi dalam Kristus. Selama beberapa bulan ke belakang,
remaja dan para remaja melakukan kegiatan Minggu Kebangunan atau Parheheon dengan tema Marsi Ranggingan Dohot Debata yang berisi rangkaian kegiatan yaitu pembukaan Minggu Kebangunan, penerimaan anak sekolah minggu, kunjungan CD, dan olahraga bersama. Adapun kegiatan yang dilakukan setiap hari Sabtu diikuti oleh remaja para remaja yaitu kebaktian kebangunan iman remaja yang diadakan per week, dan puji Tuhan kegiatan tersebut berjalan dengan lancar. Terinspirasi dari kebaktian kebangunan iman yang dilakukan per week dan perlunya puncak kegiatan Minggu Kebangunan ini, pengurus remaja dan pra remaja telah merangkai kegiatan yang akan menjadi puncak kebaktian kebangunan iman dan talent show sekaligus penutupan Minggu Kebangunan remaja pra remaja dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, ibadah kebaktian kebangunan iman, lalu pembukaan acara diikuti penampilan dari remaja, lalu ada talent show per week yang berisi drama atau drama musikal atau kabaret yang mengisahkan tentang tokoh Alkitab. Lalu ada juga penampilan talent show kategorial sekolah minggu remaja atau Naposo yang berisi band, menyanyi solo atau kelompok, tortor, dance, dan lain-lain yang bertemakan rohani atau Batak. Lalu ada games, lalu ada penutupan kegiatan sekaligus penutupan Parheheon remaja dan pra-remaja. Puncak kebaktian kebangunan iman remaja pra-remaja HKBP Bandung ini mengangkat nama Mamanggar Tu Jehovah yang berarti memuji kepada Tuhan. Dengan tema yang diambil dari firman Tuhan di Mazmur pasal 149 ayat 3 yang berbunyi, biarlah mereka memuji-muji namanya dengan tari-tarian, biarlah mereka bermazmur kepadanya dengan rebana dan kecapi. Rangkaian kegiatan kami ini akan mengundang kategorial sekolah minggu, remaja pra-remaja dan Naposo dari Gereja HKBP Bandung, lalu mengundang remaja dan pra-remaja yang berasal dari Gereja HKBP Bandung Timur dan juga Bandung Barat. Tujuan kami membuat rangkaian kegiatan puncak kebaktian kebangunan iman ini agar sekolah minggu, remaja pra-remaja dan Naposo semakin menjalin kedekatan dan kebersamaan menuju masa depan di tahun 2045. Tidak hanya itu saja, kami juga berharap dengan adanya talent show kami dapat mengembangkan talenta yang dimiliki oleh sekolah minggu, remaja ataupun Naposo. Kami membuat rangkaian kegiatan yang belum pernah ada dari sebelumnya. Pada kebaktian kebangunan iman ini bukan hanya menjadi acara biasa, namun memiliki makna besar untuk perkembangan Serena ke depannya. Untuk penjelasan lebih lanjut mengenai acara ini dapat dilihat pada video singkat di atas. Masihol doro haku tahe mamereng horjani bataki Masihol doro haku tahe mamereng. Maka dari itu, untuk anak dari Amang Inang atau Pahopu dari Amang Inang semua, atau bahkan adik-adik sekolah minggu, teman-teman remaja pra-remaja, dan kakak abang Naposo, serta semua yang hadir di sini, tertarik untuk mengikuti dan menampilkan talentanya pada talent show yang termasuk ke dalam rangkaian acara puncak kebaktian kebangunan iman ini, dapat mendaftarkan dirinya pada link yang tertera di warta atau dapat scan QR code di depan. Untuk penampilan talent show per week dapat scan QR code di sebelah kiri, dan untuk penampil talent show kategorial Serena dapat scan QR code di sebelah kanan. Amang Inang, abang kakak, teman-teman dan adik-adik juga dapat menghubungi panitia atau pengurus di ibadah remaja maupun kegiatan pendalaman Alkitab. Akhir kata, kami mengharapkan dukungan doa dari seluruh jemaat supaya kiranya acara kebaktian kebangunan iman ini dan talent show sekaligus penutupan Parheheon ini dapat berjalan dengan lancar dan nama Tuhan senantiasa dipermuliakan. Sekian yang dapat kami sampaikan. Shalom, Horas.
Marede mahita sian buku ede nomor 344 laos tapasahat ma pelian sadaa dohot sadabi. Nama Tuhan
Damene debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna saluhutna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus, barita nauli di mingguta sadarion, ima natar surat di panurirang Habakuk, bidu napaduahon mamuka sian ayat naparjulu, marujung ma di ayat 4, songonoma hatani tuhata. Say nasitongdo jupang panurirangoni. Di atas panatapaku do ahu jongjong, jala tidang ahu tupar tano batuan, jala manatap-natap ahu marnida, manang aha sidohonon na tuau, jala manang aha alusna, taringo tu alu-alukku. Jadi nina Jehovah mangalusiaw, suraton ma pangukaponi, jala uhirhon tuaka batu panuratan, asatakas tarjaha nang pamulus. Ay taringo tutiki sugut dope pangukaponi, jala hapogan mariahi ujung, jaladang margabus, tung surape lumeba, say pay may mamay, ay say narodo sugut, dang tagamon tartading. Idama na tealdo ibana, dang tigor rohana di bagasan. Alay, anggo halak partigori, manguludo binahen ni parasihohot na marhaporseaon. Ima anggo sahat ni turpukta detekyon. Horas marihita saluhut na. Iyan ang dihamuna damang dainang na mengikuti secara live streaming. Molonungan na kaningan boy hita mga lusi di son, na digijang na kaning marsuara dokan. Horas madihita salu namun na digijang. Iya, asing doka suaray molo digijang do netoru. Ama nami na nabi dihita saluhut na, adong sada roha na busisaon di panurirang Habakuk, uju di bereng ibana, adong akan naparir na hacit na niyay ni bangso Juda manang Israeli. Maka ketika di sini Nabi Habakuk seakan sedih, meratap dan harus menangis, melihat ketidakadilan yang dilakukan oleh bangsa lain, Kasdim dan Babel kepada umat Yehuda secara hajol maun. Totu Nabi Habakuk dipatudu ibana do toleransina, sosialna, kepedulianna tu bangsoi. Jala ido upahen molope adong sada tangiang na pinasahat ni panurirang Habakuk dison buita jahasian julu ni bapon. Molo didokon di bana sadia lelengon ale Jehovah jauh-jauh ahu matua so ditangi hoko. Ini adalah bagaimana Nabi Habakuk alanunga di berengibana na masa na niadopan ni bangso ni debata, tentu dia seakan-akan dang sonang rohana, iya so dialuhoni tu debata. Kita majonway. Adok kita na sonang mamereng dongat tamolo di pusa,
nasohalak Batak manang nasohalak Kristen. Dangadong hita pasti nasonang. Si pata pitur bergejolak dorohata. Demikianlah Nabi Habakuk, panurang Habakuk dison. Dan di situasi ketika Yehuda harus mengalami berbagai tekanan, juga ketidakadilan yang dilakukan oleh bangsa Kasdim atau Babel itu sendiri yang memeras mereka. Sehingga saihira naso manusia webe pangalahon yakana asing baradopun nasida. Ido bahen kita mau katakan maka Nabi Habakuk dia seperti seorang pengamat yang harus naik ikon nama natap-natap maibana di atas panatapakku doau jongjong jalatidang autu partano batoan manatap-natap pau marnida manang aha si dohononna tuau ima napai mahon ibana di alus ne debata bagaimana tindakan Allah melihat umatnya yang harus ditindas oleh bangsa lain. Maka Nabi Habakuk menunggu apa jawaban Tuhan. Molosongon na lebat pe alus ne debata alai ido naeng dohonon ni panurang Habakuk dison. Maka untuk sisa Israel yang masih setia dan yang mau menunggu apa yang menjadi pembelaan dari Tuhan Allah itu sendiri, sehingga nats ini akan menunjukkan suatu bohado menanti jawaban Tuhan, kesetiaan yang bagaimana yang harus kita tunjukkan. Melota bereng di sona kaningan nina Jehovah ma mga lusiaw suraton ma pangukaponi jala uhirhon tua kabatu panuratan asatakas tarjaha nang pamolus nina. Kalau kita mau katakan ya memang pangukapon na naing patuduon ni parang Habakuk dison ima bohado alus ni debata. Kalau kita baca di dalam Wahyu 21 Tuhan akan menjadikan segala sesuatu baru. Jala molo di 2 Petrus tulis 10 didok hari Tuhan akan tiba seperti pencuri nina di harorona. Songon itu cara pembelaan ni debata. Jala ido bahen molo di suraton ninna songon 2 loh itu hendak mengingatkan bagaimana kita boleh setia. Laos omma tutu amang inang bohado panurirang Habakuk di bagasan turpukon untuk boleh mengingatkan dan meyakinkan umatnya akan setia dang marisuang nguluni ninna. Ido bani dok nakaningan dison manguludo binahen ni parsihohoton marhapor siaun manguludo partigori halak partigor ninna. Sonari amang inang nguluta nung ngulu natar pasu-pasu di bain Tuhani. Ido tahe? Adong madok diri na naso di pasu-pasu Tuhani nguluna? Dang mungkin ate. Amang inang, hidup kita sekarang adalah hidup yang sudah diberkati oleh Tuhan. Dan kita mau katakan hidup kita ini adalah hidup karena percaya dan bukan karena melihat. Laos idotong dipaingot di bagasan turpuk tahun, bohado halak Israel Yuda na di bagasan turpukon, molope di bagasan ketidakadilan, tapi mereka harus yakin bahwa Tuhan akan berpihak kepada mereka. Alani ikon di bagasan pos niroha. Imaha porsiaon. Ahaha porsiaon ni Ibrani 10 sada. Pabuan neng dohonon. Iman dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang kita lihat. Yang tidak kita lihat. Haporsiaon. Pamotuan nato tu dinasoni ida ninna. Bohado hita sonari di bagasan haporsiaota yakin bahwa Tuhan pasti akan membela kita dalam segala bidang. Alai dipaingot ikon satia. Jala ikon tekun.
jala ikon di bagasan serep ni rohama marnida turpukon. Amanginang nguluta naing dohonon dangadong ra halak manang musu di humaliang ta na mabain tuhita aka bentuk penindasan dan ketidakadilan. Molope adong totu dituntut dohita asa satia. Alay bohado nuaing, ati dohita sama hita melakukan penindasan dan ketidakadilan. Jala ido naing na pinaingot ni turpukon atong bohado molohita di bagasan ketidakadilan, apa yang harus kita lakukan? Sehingga dituntut bagaimana kita boleh tetap di dalam iman dan pengharapan untuk tetap setia. Jala ido bahen ketika Nabi Habakuk boleh melihat sendiri dan merasakan apa yang dialami oleh umat. Peduli ibana pasahaton alu-aluna tu debata. Jala ido bahen turpukon sonari paingoton tuhita amang inang. Hidup orang yang percaya adalah hidup yang tetap bersandar hanya kepada Tuhan. Ketika kita sekarang harus menghadapi berbagai dilema, terkadang banyak kerikil-kerikil hidup yang harus kita alami. Sipata adong sukacita, sipata adong dukacita, sipata mekel martata, alai sipata adong air mata. Molo misalnya nungaboy hita sipata manotori, alai gabi ikon adong sipata tumatangis. Ima warna-warni kehidupan na sipata pagatisorin ta alami di nguluon. Alay taingot ma, pabuwa sipata do di pardagingon makuling rohat tamajo Tuhani di dia doho Tuhan. Sedia liling nai si tao nokon songonon. Buhado Tuhan ditatapo doau molunin nahita. Itu adalah tangisan hati untuk mengingatkan supaya kita tetap berserah kepada Dia. Di bahinima amanginang marhite turpukon banyak hal yang diingatkan oleh Nabi Habakuk. Sai jahot tadonongan turpukon muse sahatu ayat na mangihut. Bohado pangalahon niyaka musu nasida maradopon nasida. Kalau dikatakan nanongan tajahay di bidudua ayat na mangihuti, celakalah orang yang menggaruk yang bukan miliknya ninna. Memang sai dirapasi aka muswido artani bangso ni debata. Jala sai di bain nasida do aka bentuk hajahaton asa sai marpogus-pogus bangso ni debata. Dan ketika diingatkan juga, celakalah orang yang mengambil laba yang tidak halal untuk keperluan rumahnya. Molonina ima di ayat sia marjema manang ise namar pangomuan hajahaton tujabuna. Nah kalau pada musuh merampas dengan boha asa sai agudang arta nasida mamora nasida, sepertinya mereka adalah punya kuasa, ape bangso na debata dang barani mangalo. Jala idotong molosai dipaingot pabua marjema manangise na paulihuta marhite-hite mudar ninna ala ni aka huaso hagugoon ni halak kasdim, halak babel, halang pasik na maralo tubangso na debata di bain nasida do lomo-lomona jala di bain nasida do huasona mga ripason, mga lengsay manigay, menindas bangso ni debata. Jala ido muse toktong pabua. Celakalah orang yang memberi minum sesamanya manusia bercampur amarah ninna di ayat 15. Marjeyama manang ise na painum donganna mangusehon parpiar nirimasna huhut pamabukon ibana naing marnida
parsai maraonna. Musuh memang pasti melihat kita supaya hidup kita lebih celaka. Di parbaga aka alotaido ngoluta sengsara. Saya hirana pailahon. Molos nunga dilean aik satabar manang si inumon hape dibadi si racun asa mailahita manang dibadi nakana asing. Ima aka sakap ketidakadilan, pemerasan dan penindasan yang dilakukan oleh bangsa-bangsa lain. Nah di bagasan yon amang inang, ketika kita diingatkan topik ni mingguta di tikyon di dokdo. Orang benar akan hidup oleh percayanya. Halak partigori manguludo binahin ni haporsiaonna molonina. Sonari na hudok kami nakaningan nguluta adalah ngulu na porsea. Hidup kita adalah karena percaya, bukan karena melihat. Itu 2 Korintus 5 ayat 7. Maka sekarang bagaimana kita boleh menghidupi iman kita? Amanginang dipaingot do hita nuaing, cara pangaramotion ni dibata tu hita pasti meragam. Melonunga punguhita nuaing dison pasti do, moloboy tabilangi gok ni pasu-pasu na pinasahan ni dibata tu hita pagatisorin, ganop minggu, ganop bulan, ganop tahun, saha di tahun 2024 tahun, boy hita totong di pasu-pasu Tuhan ngoluta. Itu bagian dari begitu besarnya kasih Allah dan tidak pernah terlambat untuk selalu membela, mengamati kehidupan kita setiap hari. Alani do bahen, kita sekarang juga diingatkan atong songo dia do ciri ni ngulu ni halak na porsia di bagasan haporsiaonna. Songo dia do ciri ni ngulu cara hidup, ciri orang yang beriman dalam hidupnya. Kalau neng dohonon badang mungkin be saya di bagasan keserakahan, gijang ni roha, keegoisan, nama uas dia ke arta portibi yang selalu haus akan duniawi, itu tidak mungkin lagi. Alengulu ni halak na porsea na manoktong di bagasan haporsiauna, walau dia harus kehilangan harta dunia, tapi dia tidak lari dari imannya. Buido mago hita dia ke arta portibi. Dan bisa saja ada saat-saat kita harus kehilangan anak atau suami atau siapapun yang kita sayangi oleh karena pertukaran semua apa yang kita alami. Tapi semua itu akan menunjukkan kepada kita bohado pangaramotion ni debata. Sipataro arsak alai margatima gabe las neroha. Sipataro do parsahiton alai molodong maluasen parsahitoni sai toktong manoktong hitam memuji Tuhani. Sehingga hidup kita adalah hidup yang selalu manoktong di bagasan haporsiau. Di bahenima amang inang molo HKBP, molo ruas ni HKBP Bandung, kita mau katakan semua adalah jemaat yang sudah diberkati oleh Tuhan. Ketika kita boleh berjalan di jalan yang Tuhan kehendaki dan kita boleh melewati berbagai persoalan hidup, di bahenido ba ikon sai marsinodang, ikon sai menyala do partodion ni ganup ruas ni HKBP Bandung. Jala ikon berlomba-lomba untuk kepada kebaikan. Melonunga di HKBP Bandung tabani akatamu akatamu nami nasipata romar minggu di son ganup hari minggu. Alai di HKBP Bandung adong domanang 3 wilayah manang daerah. Adong Riau Patra Komala, adong Antapani Arcamanik, adong daerah Dago, adong Malabar, adong Sarbumcip, adong Pajajaran, adong Bansel, adong Bypass Timur. Ketika setiap minggu boleh pertangyangan, borhat sian jabu tu jabu ni dongan ruas manang tu gereja pertangyangan. Boy maluas siya nakaparmaraan, siya nakaabat-abat. Jala boy pajupang rap memuji pasangap guar ni Tuhani. Kita mau katakan adil duhape Tuhani. Saliling manoktong di bagasan haporsiaun. Di balua do siya nakaparmaraan. Sehingga kita terus bersekutu
jala mangerbang ganup daerah. Songon idonang ganup kategorial. Nang sian sikola minggu na metian pasti do ikon bertumbuh asa magodang. Sian remaja tu naposo, dung itu ama, tu ina, lansia, molope ina adong ina Jumat, solafide, ina Hanna, adong eklesia, adong chamber choir, manang piga punguan, nadong ditongani huriaon. Kalau kita mau katakan, ketika banyak pergumulan di tengah persekutuan itu, tapi kalau sudah bisa untuk memuji Tuhan manoktong di bagasan haporsiaon, di sido pangalinggumion ni di bata mga ramoti nguluta. Jalahita peduaing saha di tikion boy toktong marhahipason. Ima natoktong naing auhonon ni panurang Habakuk dison. Ikon mangulu hita di bagasan hatigoran di bagasan haporsiaota manoktong hita makaporsiay ibana jala idaot tado haduan jaloot tado laban ni haporsiaotai. Jala disima hita saya manoktong. Kalau saya katakan hidup orang percaya itu ibarat melihat cahaya di ujung terowongan. Yang tidak tahu apa yang terjadi di sana. Tapi di dalam imannya dia harus berlari terus. Dan dia harus mengejar untuk sampai ke ujung terowongan tersebut. Dan melihat cahaya apa itu. Jala ido bain hita nang haporsiauta. Nasotaboto songo dia surgoi. Alai dang mungkin besongon na di portibion gok haporsuhon. Ay surgoi gok hasonangan do ninahita. Ido ba na ikon saha do hita to si. Ikon manoktong haporsiota. Unang sangat tading hita di portibion. Jala ido bahen say ikon tajaga haporsiotai. Unang sanga mitop haporsiota. Unang sanga melempem haporsiota. Jala ikubuy manian haporsiotai. Menguji sude aka kesabaran hatawon. Karena imanlah yang dapat menguji kita untuk melihat mana yang baik dan mana yang tidak baik. Dan dengan imanlah kita boleh diuji untuk melihat mana yang menjadi kehendak Tuhan untuk kita lakukan dan mana yang harus kita buang atau kita singkirkan supaya Tuhan suka akan kehidupan kita. Di bahinima amang inang turpukon mangalehon tuhita sonari semangat. Mula di 2 Petrus 3 ayat sia didok Tuhan tidak lalai menepati janjinya sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian, tapi ia sabar terhadap kamu karena ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Sonari di pai masyak kita hasabaron. Moloh do kami nakaningan akadia do pe ciri-ciri ni ngulu ni halak na porsia. Ya tentu dangbe sumurut mangulahon na kaulaw na dinggan. Dangbe mangasahon gijang ni roha. Apakah alani harta, kuasa, jabatan dan lain sebagainya. Dangibe sianggar hono ni halak na porsia. Ay nalaw salpu do sa sudei. Jalang ulu ni halak na porsia naing dohonon ya dia harus terus berjuang di dalam iman, di dalam kesetiaan sehingga kita hendak diingatkan untuk boleh kuat, sabar, setia dan semangat. Semangaton gudang pakorhonna. Molonunga semangat ninna tung suadong pe ahadi ibana pasti do semangat. Molonunga semangat badang adong be manaluhon. Molonunga semangat ngului halak na porsia. Bahadu tahe molo madokon semangat. Semangat moloninna. Menyala bosku misalnya majo. Jadi kalau imannya terus semangat, imannya terus menyala, dang mitok be, ya walaupun ada duri apapun persoalan kehidupan, itu tidak akan membuat dia merosot imannya. Tidak akan menghalangi dia untuk boleh terus beribadah setia kepada Tuhan. Sehingga bersinar karena Tuhan selalu peduli akan kehidupan kita. Jala idobahen turpukon mangalehon tuhita nuaing amang inang di bagasan haporsiota alahami
Parpudi Marjamita Sadarion ditongani Huriata hari Minggu ima untuk pisah sambut di Paborhato kami dohot menyambut Padita Naib Baru, maka kami mau katakan bagaimana sekarang iman kita diuji untuk terus semangat dan menyala untuk boleh terus bersinar. Dia kana humurang aka pangalaka pabahenan parjami tahun nami, ya mohon dimaafkan alai hatani di bata selalu mengalehon tuhita semangat jala ido bahen nasubui terhalang nasubui ditunda manengaha nasubui disudati manengaha haporsiota molonunga menyala molonunga semangat molonunga bersinar tungadong pe mga beti hita nang pe aka udan nang pe aka na asing alay molo terus do hita semangat pasti do say patuduh honota hita narap memuji pasangap guarne Tuhani menyala ngamodoh do karamuna iya saya tumetong mahita di bagasan haporsiota na manoktong asa tapatudu semangat ni haporsiota menaluhon saluhut aka parsoryon ni nguluta amin martangyang mahita. Moliate matutuan li Tuhan didenggan di basam sahat detikyon gugdo pasu-pasu nau kujalo hamis yako alanii say parmuduhon mangulu nami manoktong do jaloon nami pasu-pasumi jala say manoktong do usehonomu guk ni pasu-pasum tuhami akana satia na mangulahon hatigoran na mangulahon hasitongan na mangulahon habadiaon ima patuduhonon nami di bagasan haporsiaon nami na manoktongi alani Tuhan say dongani mahami juluani ganup laka nami manang di dia manang tu dia pehami mangalaka di bagasan tikiope ganup akaruas ni huriam naro marsaur di tikion nang namadohoti marhiti live streaming say homatoktong namangodihon na sida nang hami dia kaulaw namin na maragami molotung pesipata hubulus hami akahamaolon alay saliling mardongat toko mo nang dohami maralohoni jala ikon salpodui saluhut na moliate matutu nunga dipatuduhoy tu bangsom jala hami manuaing bangsom na mabiar medaho jala na say toktong marsitu tu hami patuduhon hot ni haporsiaon nami asadang manipil tu siamun nang tuhabirang ala ni akahapor tibiyon ay hodo toktong dibata na pamora ngulu nami pardagingon ng partodion na pasuksukon dohot na pasikopon aha narikot di hami di bahini dang mabiyar hami jaladang gamang behami madalani ngulu nami tujuluanon pasu-pasu saluhut akaruas di huriam naro narap marsaur dohot dongan saha porsiaon memuji pasangap guarmu nabadiai di ida hodon nasida saluhutna songo dia panaruhonmu ujubor hatsian ganup bagas nasidabe songo nima nang dunghu paujuk kamian dongan parminggonon toktong pataru nasida tu bagas nasida nang diaka ulaun namaragami say toktong paso-pasomu nasida nang disudia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton na di bagasan hagalion say pamalum sahit nasida jala pargugui pasu-pasu akaubat na pinangan nasida tutiki na naing ro adong do ari nauli dohot ari nadenggan rap hami marsaur dohot nasida di bagasan hatam di bahini Tuhan sapalanong di pasu-pasu ho sudi akaruasmi toktong do pasu-pasu munang sudi aka parhaladom
nang sude aka pangulan naguktiki, nang sude aka pelayan na ambil bagian di ibadahon, sian manugut nang dihosniari sahat dibotari sahat tuan nong borngin, say homa toktong na mamasu-masu na sida saluhutna. Sesana sadusa nami, asa saya tamahami majalo pasu-pasu siya kodo petu juluanon. Marsangap magwarmo na badiay, di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata maredehita nomor 633. Yesus Tuhan si hongkong ibadah
saluhutna. Tapasahat mapiliaton tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mitu hami, pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaon mo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa lamhutada hami, gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangucunan, palua mahamesian pangago. Ay ho, dona puta raja, duhut Salele
mulak mahamu di bagasa dami, jalohamu nama pasu-pasu sian Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.